Milica Stanović pročitat će svoju pesmu Detinjstvo. Izvolite. Pozdravljam članove KUD-a i prislušnu publiku. Ja sam nova u društvu, pa da se predstavim. Detinjstvo. Čekajući o sreći, nisam sanjala bol. Vrtlozi osjećanja tuge i sebe nisu dolazili. Srećno sam pevala i volela jedan cvet, upoljak jedan dan. I volela miris trave, one prolećne, mlade, vesele i nežne. Trčala sam da uhvatim talas opojnog mirisa Dunava. Trčala, brala visibabe, igrala se vije. Kada smo mali išli na izlet, umjesto užine sam nosila lutku, šerpice, šporetić, mali beo. Sećam se, bio je kao pravi, kako sam ga volela i njime se ponosila. Tada nisam sanjala setu, tugu i bol. A lutku, onu od moje tetke, što je dugmad na nokama i rukama imala, nju sam najviše volela. Sada leži negde zaboravljena, seća se kada sam joj nespretna haljinice ščila, seća se kada sam je volela i čuvala. Sigurno sa tugom mislim na dane kada smo plakale, jer mama nije davala konac i iglu. Tople su te njene suze bile, znale su od bilo koga bolje da me smire. Tada sam pevala srećna, jer volela sam jedan svet, upoljak jedan dan.